Шаламти, Канада, Бибо. Мӕнӕ ам заводскойы сӕрӕн, нӕ? Ройма мемӕ Заводскою кӕй хъӕу нӕ зӕгъы, зӕгъын хъӕуы, у хъӕу. Настоящий ирон хъӕу. Ам. Мӕнӕ хай мӕ иу мотоцикл. Мӕнӕ хай мӕ иннӕ мотоцикл. Мӕнӕ хай мӕ иннӕ скутер. Мӕнӕ ма мӕ ноджы мотоцикл. Мӕнӕ ма ноджы скутер. Асфальт цы у, уый зонгӕ дӕр нӕ кӕнӕм. Мӕнӕ сӕм бахъуыди. Мӕнӕ ам бӕлас басури, бахуси. Мӕ ныр администрацимӕ куы фезвонит кӕнон, уӕд дыууӕ боны фӕстӕ, нӕй фӕлӕ дыууӕ азы фӕстӕ дӕр ничи рсӕвджын уырдӕм. Ме нӕхӕдӕг акалдзыстӕм, сӕ низ кӕны. А, рдӕм а насущном, нӕ? Мусор. Мусор ведроты куы сывӕрон, мӕ хом куы баззайон иуаз, мӕ фӕстӕмӕ иуаз фӕстӕ ӕддӕмӕ куы ахизон, уӕд ведро кӕм уыди, хӕу мыл ӕвджен ис. Иу мусорщик дӕр не рбасӕвджен, мӕ нал асджын. Сӕмӕ разыр-базыр кӕнын ахӕм ныхӕстӕ. Уый тыххӕй мӕ тынг бирӕ видеороликтӕ дӕ ныхмӕ Ирыстоны сарӕзтой, мӕ ды рӕстдзинӕдтӕ журыс, нӕй. Нӕй инфраструктурӕ Ирыстоны, мӕ йыл сразы ут, нӕй. Давай, Бибо.